Mainan apa itu? Ini mainan bisa-bisaan. Ayo kita buka. Bagaimana yang udah dibuka deh? Nah. Ipa mau unboxing tuh guys. Unboxing mainan pizza guys. Sambil nungguin sholat. Nih. Ini guys pizzanya gitu. Ini tempatnya. Iya, ayo kita foto. Kita potong. Mau potong bisa mutar. Iya bisa muter. Ayo guys. Kita potong pizzanya guys. Potong. Ipa mau motong pizza guys. Jadi 6 tuh. Kita ambil ini. Oke guys. Tempatnya mana? Pakai ini dulu. Pakai ini dulu. Tempatnya itu. Oke. Ayo. Tunjukin ke guys. Nih. Ini guys. Ini guys. Aduh. Ini guys. Itu pizzanya guys. Ya, Udah dipotong. Ini kayak udah. Udah dipotong jadi berapa itu pizzanya? Jadi info mau hitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6. Ulangi lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ore, ada 6 guys. Ada 6 guys. Ada 7. Guys. Ada 6. Guys. Ini